Kenneth Kagodwa, ndiphangela Bephila City Municipality, umasipala Mbaxa. Ndikhokela i-program yolwaluko apha ke kwiBephila City Mbaxa. Ndikwalilungu leprovince kwi-Provincial Initiation Technical Team efida i-Provincial Coordinating Committee ekhokhelwa ngu-MEC kunye no-Premier weliphondo. Sincedisana sikwajongene nayo yonke imicimbi yokwaluka siku-public participation. Namhlanje besilapha eWartambo Hall sizothetha nabahlali ngoba lento ayifuni siyithethe sisezi-ofisini, ifuna siphume phandle siyokuthetha nabahlali. Besinomthandazo apha besiwenza namhlanje, sidibanise iward ezintathu, uward 25, ward 41, ward 44, ward 39. Sisithi njengeward ezisondeleleneyo masizidibanise ndawoninye senze umthandazo omnye apho khona besifuna ukuqinisekisa into yokuba ngabana lalo onke ixesha abahlali sifuthelana nabo ukuze bazi imigomo karhulumente ukuncedisana kuzo zonke izinto ekufanele baziyenzeka nemazingenzeki xa abantwana bebheke bakhwetheni. Kubalulekile ke okumsasazi ukuba ngabana siqinisekise into bangala lonke ixesha abantwana bethatha ipassage yobheka bakhwetheni abazali ba-involved futhi zonke izinto ezifanele baziyenziwa zenzekile. Ukuskrina kwabantwana babheke ezikliniki babe namaphepha afanelekileyo, yonke ke loo nto yinto efanele basiyithethe nabazali ukwenza simane sibakhumbuza, siqinisekisa nakanjalo into bangani sine-safe circumcision because abantwana basemakhaya bayabhubha bakhwetheni. Ithi loo nto leyo anye bengabhubhanga kodwa bafumane injuries babuye selenge bengangabo. Besithi ke masizoxhobisa namhlanje abazali ukuze bayazi into yokuba ngabana yintoni into esiyilindeleyo kubo, yintoni esiyilindeleyo ebantwaneni ukwenzela basiqinisekise into yoba baya bephila babuye bephilile. Right. Ward 41 mkhethe njani? Ward 41 ndimkhetha ngoba apha okokuqala ikwisenta iward 41 yeziward zonke. Okwesibini eyona nto siye siyiqaphele into yokuba ngabana njengoba apha sihamba apha zikhona iingxaki esiye sidile nazo, kodwa ezi ngxaki sidile nazo ngexesha zisencinci sithi masilwe nazo ngokuzincinci ukwenzela into yoba ngabana zingadeske zibe nkulu, because xa zinkulu ezi ngxaki ziyingxaki ephela ngoku ibulala isizwe. Kanti ke ulwaluko olu ayisonto ibulalayo because ekupheleni kosuku sinabakhwetha abafayo, sinabakhwetha ngoku baphela bebane-amputations. Zizinto esingazifuniyo ezo, and also sizocela umngeni kumakhankatha neengcibi zale ngingqi ngoba sinayo ingxaki esinayo phakathi kwabo. Kodwa ke ekuthetheni kwethu namhlanje siqinisekile uba liya kubakho utshintsho olubonakalayo futhi nenkqubela ebheka phambili. Alright, okugqibela ngathi. Lizwi lam lokugqibela kubazali bonke abaza kolusa abantwana kule sama. Okokuqala kuzabashushu into zakuthi siyacela abantwana mabanikwe amanzi. Number 2, okwesibini abazali phambi abantwana bahambe bayokwaluka mabaqinisekise into yoba ngabana banamawo amaphepha futhi basiwe kwii-facilities zikarhulumente ukwenzela bayokutshekwa. Ukuba ngabana umntana kuye kwabhaqa nto kuye ayithi loo nto akazukoluka lo mntana, kodwa masisebenzise itreatment ngendlela efanelekileyo. Okwesine msisazi ndiyafuna ukuyibethelela into ethi abantwana bethu nani abanetreatment mabahambe netreatment zabo bheke emabhomeni. Okunye okulandelayo ukuba ngabana kwenzekile umntana ibe kanti usebhomeni engenatreatment, ithi loo nto sizaba nengxaki yokugulelwa ngulo mntana. Siyabacela ke abazali, siyazi into yoba ngabana mababe transparent kumakhankatha wabo, nathi sikhona njengorhulumente xa kukhona ingxaki singenelele ukuqinisekisa into yoba ngabana abantwana bethu baya bephilile babuye bephilile. Okokuqala mandibulele kwi-Provincial Initiation Team bebambisene noBephila City umasipala Mbaxa ngokuthi together with the stakeholders ngokuthi xa behleli bebona ukuba kuyonakala abantwana bethu bayaya bangabuyi bacinge ngalomthandazo womxhamshelo ongaka. Mna ndifuna ukuthi umntana sekhaya makungabikho omnye ublame omnye kuyo yonke le nto. Namhlanje sive enye into apha yokuba omnye makathathe uxanduva lo mzuzu omnye ethathe uxanduva. Ndifuna ukuthi ke masibase bephila babuye bephila umthandazo wam lo. Njengoba sixhalabile simanxada sibaleka izantya singena umzi nomzana sikhumbuza abantu uba mabahambe bayorejistarisha bazijonge ukuba bayavela na kuluhlu lwabantu abamele ukuvota. Sizokhuthaza loo nto ke yoba abantu mabathi gqolo
bezikhangela ukuba bayabonakala na kuluhlu lwabantu abalindelekileyo ukuba bavote. Ndinesaziso nje ndifuna ukusenza kubahlali baseZwelitsha Ward 41 ngoLwesithathu umhla we-15 November 2023 ixesha ngu-1 e-OR Tambo Hall. Cela abahlali bonke baseZwelitsha beze bazomamela ukuba imali yenze ntoni, zintoni ebebezicelile ezingekenzeki nezisezawukwenzeka. Ithini into yebudget kamasipala. Ndicela baphume bonke abahlali baseZwelitsha bazozimamelela, bazobiza imibuzo kumasipala oMbaxa. Nkosi. Ukanti ke ndingu-Anathi Khave kwindaba zeZwelitsha Online TV, ndiseZwelitsha eQonce.